Кӗркунне Сочире ҫамрӑксемпе студентсен пӗтӗм тӗнчери фестивалӗ иртет. Халӗ форум валли волонтерсене хатӗрлеҫҫӗ. Конкурс пысӑк. Шупашкарта ҫеҫ пӗр вырӑна 11 ҫын. Ҫак фестиваль юпа уйӑхӗнче 19-мӗш хут иртӗ. Сочи хулине 150 ҫӗршывран 20 пин ҫамрӑк пухӑнӗ. Ҫавна май Раҫҫейре волонтерсене хатӗрлекен центрсем уҫнӑ. 20 центртан пӗрне Шупашкарта йӗркеленӗ. Чӑваш Республикинчен 50 волонтер кайма пултарать. Вӗсене вӗсемпе эпир собеседовани ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне волонтерсем юнашарти хуласенчен те пирӗн центра заявкӑсем панӑ. Вӗсемпе эпир скайп урлӑ собеседовани ирттеретпӗр. Шупашкарти волонтерсен центрӗ пин ытла заявлени йышӑннӑ. Халӗ чи пултаруллисене суйлас ӗҫ пырать. Волонтерӑн, паллах, питӗ кӑмӑллӑ пулмалла, калаҫуллӑ. Мӗншӗн тесен вӑл нумай ҫынсемпе ӗҫлет, ҫак фестивале хатӗрлеме пулӑшать. Ун ҫинче питӗ пысӑк яваплӑх тӑрать. Ҫавӑнпа та пирӗн пур волонтерсемпе те паллашмалла, пӗлмелле, мӗнле вӗсем ҫынсем. Тата акӑлчан чӗлхине те волонтерсен пӗлмелле. Волонтерсен 18 ҫултан аслӑрах пулмалла. Ҫавӑн пекех пӗтӗм тӗнчере усӑ куракан пӗр-пӗр чӗлхене лайӑх пӗлмелле. Ӗҫе чун ыйтнипе пурнӑҫлакансен йышне кӗме Шупашкарти аслӑ шкулта вӗренекен Ахмет Ясин та заявлени ҫырнӑ. Вӑл 7 чӗлхе пӗлет. Ҫавӑнпа хӑй фестивальте усӑллӑ пуласса шанать. Нумаях пулмасть Ахмет чӑвашла та вӗренме пуҫланӑ. Сире курма питӗ хавас. Суйлав тапхӑрӗ ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Чӑваш Енрен фестивале каякан волонтерсен ячӗсем ҫӗртме уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Ҫулла вара ҫамрӑксем тӗрлӗ тренингсенче хатӗрленме пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Ирина Ромадова, Александр Яковлев.